Адӕмы иудзинад, кӕрӕдзимӕ уарзондзинад ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахаст хистӕрмӕ цӕст фӕдарын ӕмӕ йын баххуыс кӕнын, ахӕм миниуджытӕ фылдӕр зын рӕстӕг рабӕрӕг вӕййынц. 2002 азы канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы адӕмӕн фыдӕвзарӕны хуызӕн уыд. Уыцы рӕстӕг рабӕрӕг сты, нӕ алыварс чи ис, уыдонмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ сӕ фылдӕр фӕсивӕд кӕй сты. Абон сӕ хуыздӕрты минӕвӕртты ӕрбахуыдтам не студимӕ. Уымӕй уӕлдай ма а-изӕр ныхас кӕндзыстӕм фӕндзӕм профессионалон училищейы. Уый та уымӕн, ӕмӕ хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕтты номхыгъдмӕ. Фӕлӕ уал фыццаг нӕ ныхас уыдзӕн бархионтыл ӕмӕ волонтертыл. Уӕвгӕ сусӕггаг дӕр нӕу, зын рӕстӕг иумӕ вӕййӕм. Ӕмӕ ацы аз йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, иннӕтӕн йӕхи чи не вгъау кодта, уыцы организациты минӕвӕрттӕй цалдӕр абон сты не студийы. Фыццаджыдӕр Дзыгойты Альбинӕ, Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы педагог-психолог ӕмӕ Сабаури Алан хӕххон-металлургон техникумы сӕрмагонд предметты ахуыргӕнӕг. Алы бон ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ уын бузныг, уыцы стыр куыст кӕй бакодтат ӕмӕ уын арфӕ кӕнын, уыцы куысты тыххӕй уӕ кӕй схорзӕхджын кодтой, Алан, куыд ӕй зонын, уый дӕумӕ уӕлдай тынгдӕр хауы, кӕй уӕ фӕхъулон кодтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр мӕ ныхас ӕцӕгӕн фыццаг дӕумӕ уыдзӕн, Алан, куыд ӕй зонын, хӕрзӕрӕджы уӕ техникумы студенты ӕмӕ сӕрмагондӕй дӕу схорзӕхджын кодтой ӕмӕ уым се ргом аздӕхтой паддзахады ӕмӕ республикӕйы рдыгӕй. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, уый ӕхсызгон у ӕви фылдӕр сӕрыстыр уыдтӕ, дӕ кӕстӕртӕ ахӕм аккаг кӕй разындысты, уый? Бузныг. Ер зӕгъмӕ хъавын афтӕ, ӕртӕккӕ махӕй дзурӕм волонтер. Фӕлӕ ирон адӕммӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыди, мӕнӕ адӕймаг бинонтӕ искӕм ӕвзӕр уавӕры куы бахаудтой, кӕнӕ дзы лӕгцух фесты-иу, уӕд-иу ӕрӕмбырд сты сыхбӕстӕ. Ӕмӕ уыди-иу ныхас зиу, абоны бон зиу. Ӕмӕ-иу зиу ракодтой ӕмӕ баххуыс кодтой уыцы мӕгуыр адӕмӕн. Ӕмӕ сын сӕ къӕхтыл цӕмӕй слӕууой, уый. Абоны бон ӕз мӕ сӕр бӕрзонд дарын мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕй. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ иу хатт фӕзӕгъынц, мӕнӕ дам фӕсивӕд афтӕ у, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы зын аз кӕй уыди, уый бацамыдта ӕмӕ нӕ фӕсивӕд мӕнӕ уыцы уарзон адӕм чи сты, стӕй уыцы фӕлтӕр ӕмӕ уыцы намыс нӕ хистӕртӕ кӕй ныууагътой, кӕй хӕссынц, уый мӕнӕ сӕ хъуыддӕгтӕй, сӕ амӕлттӕй, сӕ ныхӕстӕй иуылдӕр бацамыдтой, равдыстой. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ куыддӕр рауади, мӕнӕ ацы пандемийӕ кӕй хонынц, уӕд зын уавӕры иуылдӕр фесты. Ӕмӕ канд Иры адӕм нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр, стӕй иуылдӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ тыхсынц уымӕй. Ӕмӕ хицауад йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ ахӕм ныхас рауагътой ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон у, зӕгъгӕ, чи нӕ тӕрсы уыцы низӕй, уыцы тыхст низӕй, баххуыс кӕнӕд уыцы адӕмӕн ӕмӕ кӕмӕн сӕ бон нӕу. Ӕмӕ уыйбӕрц фӕсивӕд ӕрлӕууыдысты рӕнхъы, уыйбӕрц, ӕмӕ нӕ бон сӕ иуылдӕр рауадзын нӕ уыди, кӕйдӕр ахуыр кӕнын хъуыди, кӕй сын ӕмӕ иуылдӕр лӕууыдысты ӕмӕ ногӕй мӕ зӕгъын, тынг ӕхсызгон мын у, мӕнӕн дӕр, ӕмӕ фыццагӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, кӕцы бинонтӕй рацыдысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сӕ хистӕртӕ цы ахӕм рӕсугъд фӕндагыл слӕууын кодтой, ӕмӕ абоны бон нӕ бон у дзурын сӕ хорздзинӕдты фӕдыл. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр уый ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг уый дӕр сусӕг нӕу, фӕсивӕдыл фылдӕр фаутӕ февӕрынц. Ома аивтой, о, хуыздӕрырдӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы зын рӕстӕг куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕд хорз сты. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, ахӕм цыбыр ӕрмӕджытӕ скодтам, ӕмӕ дзы уыдзӕн цалдӕр фарстайы, цавӕрдӕр ахъуыдыйаг фарстайы, ӕмӕ уыд дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Цӕгат Ирыстоны бархионтӕн ацы аз ноджы фылдӕр бантысдзӕн. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты уыд конкурс «Регион добрых дел». Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы рамбылдтой грант 4 милуан сомы. Сӕ фӕрцы волонтеры-медики ресурсон центр «Кавказы бархионтӕ» ӕмӕ фӕсивӕдон организаци Ӕппӕтуӕрӕсеон студентты ирвӕзынгӕнджыты корпус Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты сараздзысты муниципалон бархионты штабтӕ. Уый зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн сӕ куыст, сӕйрагдӕр та сӕ бон уыдзӕн фылдӕр адӕмӕн баххуыс кӕнын. Куыд, цавӕр ногдзинӕдтӕй спайда кӕндзысты сӕ куысты, се ргом цӕмӕ здахдзысты, уымӕн мӕ фӕндид нӕ уазджытӕй дзуапп базонын. Бузныг, Дзерассӕ, цымыдисаг фарстатӕ ӕмӕ сӕ иугӕр фехъуыстам, уӕд Альбинӕ дӕуимӕ дӕр ууыл аныхас кӕндзыстӕм. Ацы рӕстӕг иу хатт ма куыд загътон, равдыста фӕсивӕд бирӕ ис, зӕрдӕргъӕвд, курдиатджын, хистӕртӕн кадгӕнӕг, йе ххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууӕг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй уыдон дӕр дарддӕр кусой ӕмӕ сӕ куыст ӕнтыстджындӕр цӕуа, уый тыххӕй сӕм фӕкӕсын хъӕуы. Ӕмӕ паддзахад цавӕрдӕр ӕргом раздӕхта. Ер зӕгъӕм, сымах волонтертӕ, сымах бархионтӕ, цавӕр ӕххуысхъуаг стут, цӕмӕй уӕ бон ноджы фылдӕр ӕххуыс кӕнын уа адӕмӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы мидӕг ӕххуыс кӕнӕм мӕнӕ сӕхи зӕрдӕ, сӕхи къахӕй ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, уым ис ахӕм махӕн бинонтӕ, кӕцытӕм хъӕуы фӕкӕсын. Фӕкӕсын сӕм фӕхъӕуы уыцы рӕстӕг, Ис дзы ахӕм зӕрӕдтӕ, кӕцытӕ баззадысты иунӕг ӕмӕ сын дзурын ӕмбал нӕй, кӕмӕн фӕхъӕуы дуканийы уӕззау хӕссинӕгтӕ ӕрбахӕссын, кӕмӕн та фӕхъӕуы хӕдзары мидӕг истытӕ бакусын. Раздӕр нӕм уыди ветераны войнытӕ, фӕлӕ уыдон дӕр нын нал сты ӕмӕ ветераны труда ӕмӕ алы къордӕн дӕр ис йӕхи ветеран ӕмӕ уый фӕбӕрӕг кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы райдыдтой, куыд фӕзӕгъынц, хуры сывӕллӕттӕ рынчын чи сты, ахӕм сывӕллӕттӕм цӕуын. Мӕ уыйас фадат нӕй махӕн дӕр, цӕмӕй сын афтид къухӕй сӕм нӕ ацӕудзӕн ӕмӕ сын лӕвӕрттӕ хӕссын хъӕуы, семӕ ныхас акӕнын фӕхъӕуы. Дыууӕ азы размӕ центр, реабилитационный центр Алания, уым дӕр уыдыстӕм, сывӕллӕттӕ сӕхи мадзӕлттӕй бацӕттӕ кодтой костюмтӕ, номертӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ аластой лӕвӕрттӕ ӕмӕ уым дӕр равдыстой сӕ концерт. Ӕнӕуи та уӕ фарсмӕ ис исчи ӕмӕ уӕм ӕхцайӕ чи фӕкӕсы. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй сымах дӕр дарддӕр кусат, исты тӕлхӕнат, лӕвӕрттӕ кӕнат, уымӕн фӕрӕзтӕ хъӕуы. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи фадӕттӕ, мӕнӕ афтӕ сӕхи къухтӕ. Ерманы ног аз уыди, мӕ та уыцы хур сывӕллӕттӕ чи сты, уыдонӕн дӕр та сӕхи къухтӕй балхӕдтой ӕмӕ сӕ сӕхи къухтӕй бацӕттӕ кодтой. Афтӕ сӕ ӕрбакӕнӕм нӕхимӕ. Ер пандемийы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ сӕ нӕхимӕ ӕрбахуыдтам ӕмӕ сын иу концерт равдыстой, исты спектакль. Ӕмӕ ер зӕгъӕм, искӕмӕ хойрӕгтӕй фӕкӕсын хъӕуы, хӕринӕгтӕ балхӕнын, хостӕ, уӕд уыцы ӕхца кӕм ссарут? Уыцы хца нын адӕймаг йӕхӕдӕг нын сӕ ратты йӕхи хцайӕ, просто нӕ йын вӕййы уыйас фадат ацӕуын ӕмӕ йӕ ӕрбахӕссын, ӕмӕ йӕм просто фӕкӕсынц. Ӕмӕ йӕм уӕд хъуыддагӕй фӕкӕсут, нӕ? Сымахмӕ та куыд у уыцы уавӕр, Алан? Ис уӕм, искӕцӕй уӕм хауынц фӕрӕзтӕ, цӕмӕй уӕ волонтертӕн сӕ бон уа балхӕнын ӕмӕ балӕвар кӕнын? Ну, махӕн афтӕ хцайӕ мах ницӕмӕй кӕсӕм, фӕлӕ мӕнӕ адӕм, ирон адӕм сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ сӕхи хъуыдыйӕ, сӕхи хцайӕ балхӕнынц исты кӕм хӕринӕгтӕ, кӕм цӕмӕ сӕ бацӕттӕ кӕнынц. Иуӕй-иутӕ сӕ уже цӕттӕйӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, портигай, нӕ мӕнӕ афтӕ сӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ уже мӕнӕ список нӕм и, уыцы кӕм зӕронд адӕм, кӕмӕн сӕ бон нӕу цӕуын, кӕм бирӕ сывӕллӕттӕ и, ӕмӕ сын афтӕ Ома сӕ сымах ӕрмӕстдӕр байуарут, О, байуарӕм сӕм. Ер дарддӕр зын зӕгъдзынӕн афтӕ, ер махмӕ дӕр ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ ер фыд кӕмӕн нӕй, мад кӕмӕн фылдӕр цалдӕр сывӕллони ахуырдзӕуттӕ, о. Ӕмӕ мах мӕнӕ не бюджет не хца кӕй фӕзӕгъынц, уырдыгӕй сын мӕнӕ нӕ хицауӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм мӕнӕ афтӕ. Мӕнӕ куы райдыдта мӕнӕ ацы ӕвзӕр низ, ӕмӕ уже сӕ бон цӕуын куы нӕ уыди сывӕллӕттӕн дӕр ахуыр кӕнынмӕ фарон, уӕддӕр сын мӕнӕ афтӕ ӕхцайы ӕххуыс кодтам. Байуӕрстам сын, алчидӕр нӕ ӕркасти, ахӕм бинонтӕ кӕмӕн и, кӕмӕн баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыцы ныхас ракодтам, сӕхӕдӕг дӕр нӕм-иу дзырдтой, мах дӕр цыдӕртӕ-иу балхӕдтам ӕмӕ цымӕ афтӕ-иу машинӕтыл аластам сӕ хӕдзӕрттӕм. Куыд рабӕрӕг, мӕнӕ ивгъуыд аз куыд равдыста, афтӕмӕй республикӕйы волонтертӕ архайдтой социалон, экономикон, культурон, патриотон алыхуызон акциты, ӕфснайдтой, ӕххуыс кодтой дохтырты ӕмӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты, ӕнӕниздзинады уагдӕтты куыстой. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ ныффидар ӕххуысгӕнджыты къорд адих кодтой дыууӕ хайыл. Ныртӕккӕ уӕ афӕрсдзынӕн, сымахмӕ гӕсгӕ уый раст у ӕви нӕ, хорз у ӕви нӕ. Иутӕ сты бархионтӕ, иннӕтӕ сты волонтертӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ волонтертӕ дӕр сты барвӕндонӕй чи рбацыди ӕххуыс кӕнынмӕ, уыцы адӕм. Фӕлӕ бархионтӕн Уӕрӕсейы хицауад радих кодта ӕхца сӕ дарддӕры фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынӕн 4 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афарстон, волонтертӕн та сӕ къух куыд амоны, цӕмӕй ӕмӕ куыд ӕххуыс кӕнынц. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй та ногӕй байхъусӕм Дзерассӕмӕ, Ктраумӕ та цавӕр фарстатӕ сӕвзӕрд. Пандемийӕ раст цыма адӕмы хъӕдгӕмттӕ иууылдӕр фегом кодта, афтӕ зыны. Куыд фӕзӕгъынц, сӕ цард дыууӕ дихы фӕци. Фӕлӕ бирӕты амондӕн Цӕгат Ирыстоны бархионтӕ баиу сты ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Уӕлахизы бархионтӕ ӕххуыс кодтой ацӕргӕ адӕмӕн, хастой сын хӕринаг ӕмӕ хостӕ. Бархион медицинон кусджытӕ дохтырты ӕмрӕнхъ тох кодтой ацы низимӕ. Куыстой колл-центрты, поликлиникӕты ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдӕтты. Пандемийӕйы рӕстӕг Ирыстоны бархионтыл дзӕвгар бафтыд, Цалдӕр хатты фӕфылдӕр сты. Ивгъуыд аз сӕ нымӕц ӕртӕсӕдӕйӕ ахызт. Октябры та фӕсивӕдон галуаны 100 бархионӕй фылдӕрӕн радтой Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты ӕмӕ Битарты Вячеславы номӕй майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Уӕлдай ӕхсызгон у, хӕрзиуджытӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ хъайтарты кӕй ссардтой, уый. Уӕлдай ӕхсызгон та уымӕн, ӕмӕ сты ӕрыгӕттӕ ӕмӕ ныртӕккӕ куы бамбарой, хорз хъуыддаг нӕ фӕдзӕгъӕлы вӕййы, аргъ ын скӕнынц ӕмӕ искӕй зӕрдӕмӕ хъары, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕхсызгон у. Фӕлӕ та уӕддӕр бархионтӕ ӕмӕ волонтерты хсӕн ахӕм дихгонд цӕмӕн ӕрцыдысты дӕумӕ гӕсгӕ, Альбинӕ? Махӕн дӕр сты бархионтӕ, фӕлӕ волонтертӕ уыцы ныхас уӕвгӕ дӕр нӕ уыди раздӕр волонтертӕ. Зын бамбарын кӕнӕн ӕй у нӕ ацӕргӕ адӕмӕн, уый цы у, уый. Эр-пандемийы рӕстӕг махуӕттӕ дӕр цыдысты, ӕххуыс кодтой нӕ директор чи у, уый дӕр хӕринӕгтӕ сын ис нӕм ахӕм бинонтӕ, кӕцыйы бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ хъуаг ӕййафынц, ӕмӕ уыдонӕн выделить кодтой цыдӕр хӕринӕгтӕ, хойрӕгтӕ ӕмӕ сын сӕ афтӕ хастой. Уымӕй дӕр нӕ тарстысты. Уый нӕхи фадат, ома кӕцӕйдӕр нын сӕ нӕ радтой, фӕлӕ нӕхи бюджет уыди. Афтӕ ма пандемийы рӕстӕг мӕнӕ ЦСМ-имӕ тынг арӕх фӕкусынц ӕмӕ уыдон дӕр исты ххуыс куы фӕхъӕуы, уӕд нӕм ӕрбадзурынц, кӕм фӕдӕттынц маскӕтӕ хъӕуы астӕу, кӕм нозтӕй бирӕтӕ сӕ сӕрмӕ дӕр не рхӕссиккой, фӕлӕ ахӕм сывӕллӕттӕ нын сты, мӕ сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, никуыдӕм нӕ цӕуын хъӕуы, ницы ххуыс хъӕуы, сӕхӕдӕг фӕагурынц, цы акусой мӕ кӕдӕм ауайой, уый. Фӕлӕ ӕхсызгон у. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕрдӕбон дӕр куы афарстон, куыддӕр ныффидар дыууӕ ныхасы, волонтер ӕмӕ бархион. Дих кӕнын сӕ хъӕуы ӕви фӕлтау иумӕ кусӕнт ӕмӕ уӕд сӕ тых дывӕр уыдзӕн, кӕнӕ ӕртӕ, цыппар хатты фылдӕр? Дих кӕнын сӕ нӕ хъӕуы, афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд уый дӕр мӕ уый дӕр уыцы иу адӕймаг у. Волонтер дӕр кусы хибарӕй ӕрбацыди уырдӕм, ӕхца йын нӕ фидынц, ницы хибарӕй ӕрбацыди, мӕ бон цы у, мӕ лӕггад кӕны, адӕмӕн ӕххуыс кӕны. Эр хибарӕй чи, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ нӕ хъӕуы дих кӕнын. Алан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Ну, ӕз дӕр разы дӕн мӕнӕ Альбинӕимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ цы уӕлдай сӕ волонтер уа, бархион уа, иуылдӕр лӕппутӕ мӕнӕ сӕ фадат куыд зӕгъы ӕмӕ сӕ бон куыд у, афтӕ кусынц. Фыццагӕн ӕй зыдтой, ӕхца дӕр дзы нӕ уыдзӕн, ницы хорздзинӕдтӕ сын ратдзысты. Мӕнӕ куы райдыдтой мӕнӕ ацы волонтертӕ кусын, уӕд мах сын наоборот дзырдтам. Низ ахӕм низ у, ӕмӕ кӕсут, уӕхи бахъахъхъӕнут, ӕмӕ куыд кӕд уӕ нӕ фӕнды, уӕд ма цӕут. Фӕлӕ ӕз нӕ зӕгъын, уыйбӕрц ӕрлӕудысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ, мӕ нӕ бон сӕ иуылдӕр рауадзын нӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ алы бон дӕр нӕ цыдысты, стӕй къордийы мӕнӕ афтӕ къордӕй иу ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, кӕд ма уӕ ххуыс хъӕуы, уӕд цалӕй, мӕнӕ дӕслӕгӕй ацӕуӕм, фыддӕслӕгӕй ацӕуӕм, кӕдӕм нӕ цӕуын хъӕуы, мӕнӕ ныр адрестӕ раттут, фӕндаг нын бацамонут, зӕгъгӕ, мӕ мах цӕуӕм, разы стӕм. Мӕ ӕз дын нӕ зӕгъын, мӕнӕ мӕ зӕрдӕ райы, сӕ ныхас абон ахӕм рӕсугъд у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зындзинад баиу кӕны адӕмӕн. Ам та нӕ, мӕнӕ ацы гыццыл сабитӕ чи сты, махӕн нӕ цӕсттӕ байгом кодтой. Ӕгайтма мӕнӕ афтӕ размӕ цӕуӕм ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, размӕ кӕсӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ райы нӕ алы къахдзӕфӕй дӕр. Мӕнӕ ацы гыццыл сабитӕм гӕсгӕ. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй бархионтӕ дӕр, волонтертӕ дӕр архайдтой алывӕрсыг куыстыты, нӕ патриотон дӕр уыди, экологон дӕр. Йе зӕгъӕм, сымах волонтертӕм цымыдисагдӕр кӕцы къабаз кӕсы? Разӕнгарддӕрӕй цӕуыл архайынц? Дих сӕ нӕ кӕнынц. Мӕнӕ ис нӕм пълан, нӕ пълан дӕр бацахста международный конкурсы фыццаг бынат, уырдӕм ӕй арвыстам, мӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ фӕкусӕм. Вӕййы ахӕм ӕрдз бахъахъхъӕныны тыххӕй ацӕуынц ӕмӕ быдыртӕ Теркы был бафснайынц, нӕ сын хъӕуы мӕнӕ цума зӕгъын, сӕхӕдӕг фӕагурынц сӕ кӕдӕм цӕуӕм абон. Нӕ зонын. Скъолатӕм дӕр ацӕуынц, ӕр ахӕм дӕсныйӕдтӕимӕ сӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны, се ппӕт дӕр фӕнды дохтыртӕй, юристтӕй. Скъолатӕм дӕр ацӕуынц, директортимӕ рагацау баныхас кӕнӕм ӕмӕ сын бакӕсынц лекци, хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ кӕй нӕм и, уый тыххӕй. Иу, иу иу направлени мӕ бонӕй нӕу зӕгъын, мӕнӕ уый. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах колледж студент хъуаг никуы вӕййы, нӕ? Уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм дӕсныйӕдтӕ ис, ӕмӕ хъӕугӕ чи сты. Хъӕугӕ. Ӕрнӕм ис кӕсгӕттӕ дӕр, уыцы кӕсгӕттӕй дӕр зӕгъӕн нӕй, афтӕ нӕ фӕкӕнынц. Мах ам цӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм, нӕхиуӕттӕн ӕххуыс кӕнӕм. Кӕсгӕттӕм дӕр вӕййы цыдӕр бӕрӕгбӕттӕ, ӕмӕ уыдонмӕ хойрагӕй фӕкӕсынц, уыдон дӕр ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн. Ӕмӕ нӕм ис ахӕмтӕ, хо мӕ ӕфсымӕр дӕр сты, мӕ ӕрхӕссынц, алкӕмӕн дӕр бафӕрсынц, мӕ нын сабес нын раттынц адрестӕ, кӕм и ахӕм сывӕллӕттӕ фӕкӕсынхъуаг чи сты, ӕмӕ сын сӕ баласынц сӕхӕдӕг, балхӕнынц. Махмӕ, дам, уый кадджын сӕм у. Ома, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сымах ӕмгуыст кӕнут паддзахадон органтимӕ дӕр, дӕхӕдӕг загътай социалон фӕдзӕхстады. Фӕндид ма уӕ искӕцӕй исты ӕххуыс исын? Уыдон уын номхыгъд дӕттынц, фӕлӕ ма кӕд мыййаг исты хъӕуы? Фӕндид, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты дӕр искуыдӕм арвитой, мӕ фылдӕр базоной, куыд кусын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Ерманы СКФО уыди Добрая воля Кавказа, уым дӕр бацахстам фыццаг бынат нӕ къорд, нӕ волонтерты къорд. Мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон, утӕппӕт азты фыццӕгтӕ кӕй уыдыстӕм, уый. Фӕлӕ фӕндид искуыдӕм сӕ арвитой, сахуыр сӕ кӕной, фылдӕр базоной мӕ сӕ бон уа сӕ зонд иннӕтӕн дӕр дӕттын. Ноджы хуыздӕр кусын, нӕ? Форумы кой скодтой ӕмӕ куыд скодтай ӕмӕ йӕ куыд зонын, Алан, афтӕмӕй сымах дӕр фарон, хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ фарон уыдыстут Цӕгат Кавказы федералон зылды форумы. Фӕлӕ сымах та архайдтат уӕхи дӕсныйадмӕ гӕсгӕ, ома ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы куыст. Ӕмӕ уыцы дӕсныйады дӕр ис волонтертӕ, бархионтӕ. Кӕм уӕ бахъӕуы уӕ фӕлтӕрддзинад равдисын? Хуыцау бахизӕд, нӕ ӕрдзон фыдбылызтӕй ма фидӕр. Махмӕ мӕнӕ нӕ специальносты кӕсысты МЧС-ӕй райдайыны, уыдон уым нӕ хъӕуы ӕмӕ как раз нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ чи сты, ӕртӕккӕ мӕнӕ цъӕймӕ фӕцӕуынц МЧС-ӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ ис дзы базӕ цъӕйы, ӕмӕ нын ӕй фӕдӕттынц. Мӕ лӕппутӕ уым ахуыр кӕнынц. Мӕ мӕнӕ, кӕй загътай, форумы мидӕг куы ацыдысты, уӕд цыдӕриддӕр цӕмӕй сӕ ахуыр кодтам, уым равдыстой сӕ дӕсныдзинӕдтӕ. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд федтой нӕ. Абон нӕ, нӕ лӕппутӕн бирӕ нӕ хицауадӕй дӕр бирӕ рӕсугъд грамотӕтӕ дӕр сын радтой, кӕмӕн ӕхцайӕ, кӕмӕн афтӕ гӕххӕттӕй ӕмӕ уынынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы волонтерство, стӕй мӕнӕ нӕ хорздзинад кӕй кӕнынц нӕ сывӕллӕттӕ, уый дӕргъвӕтин кӕндзыстӕм дарддӕр. Фӕнды нӕ уой, ӕмӕ цӕмӕй уоцхордзинад райхъуса, ӕрмӕст махмӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр республикӕтӕ дӕр цӕмӕй зоной. Абон дӕр ӕй зонынц, фӕлӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр куыд базоной. Нӕ хорзы кой дарддӕр куыд хъуыса, Ӕмӕ ма мын ахӕм цыбыр дзуапп раттут уӕд уӕ дыууӕ дӕр. Волонтеры ӕмӕ бархионы куыст куы кӕнай, уӕд уый ӕрыгӕтты зондахаст ивы? Куыннӕ, уӕдӕ адӕймаг ӕндӕр цӕстӕй фӕкӕсы. Мах сӕм куы кӕсӕм, нӕ, уӕд сӕ сӕ ныхас дӕр куыддӕр вӕййы ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ мӕнӕ ацы ӕвзӕр низ, ӕз ногӕй ма зӕгъын, баиу нӕ кодта, ӕмӕ лӕппутӕ сӕхи равдыстой ӕндӕрхуызӕй. Мӕнӕ цыма базӕронд сты, стӕй сӕ ныхасы ӕндӕр ныхас кӕнын райдыдтой, уже кӕсын цардмӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Мӕ ныхас мын бамбӕрстай. О, Альбина, дӕу дӕр афӕрсон, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй сӕ скуыдынӕн, афтӕмӕй иннӕты зындзинад чи федта, Ерман ацы куыд равдыста, волонтертӕ, дохтыртӕ, рынчындӕтты чи куыста, уыдон, уыцы фӕсивӕд цыма тагъддӕр хистӕр кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Уыцы фӕсивӕд сӕхицӕн уже сӕвӕрдтой царды ахӕм нысан, сӕ бон у адӕмӕн хорздзинад хӕссын, лӕггад кӕнын ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ куы кӕной ӕмӕ иннӕтӕ дӕр ма сӕм сабыргай куы фтой, уӕд нӕ ӕрыгон адӕм нӕ фесӕфдзысты. Уырны мӕ, ӕмӕ уын мӕ ныхӕстӕ, уӕ ныхӕстӕ мын ӕхсызгон сты. Ӕрдӕбон Саулаты Дзерассӕ куыд загъта йе рмӕджы, афтӕмӕй нӕ республикӕйы волонтертӕ цалдӕр хатты фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз у. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъӕм арӕх нӕ программӕйы хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕгайтма нӕ алыварс ис хорз хъуыддӕгтӕ чи кӕны, зӕрдӕйы ахастӕй, ӕхсызгонӕй, ахӕм фӕсивӕд. Сымахӕн та бузныг, ахӕм кӕстӕрты кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Бузныг ма уын уый тыххӕй, ӕмӕ абон рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕнӕ мӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг. Стыр бузныг. Нӕ программӕйы дыккаг хай та ныхас кӕндзыстӕм фӕндзӕм профессионалон училищейыл. Цӕмӕн афтӕ рауад, уымӕн дӕр ис хуымӕтӕг, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг дзуапп. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училище бахастой Уӕрӕсейы фондз хуыздӕр ахуыргӕнӕндоны номхыгъдмӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ уый стыр ӕнтыстдзинад у. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй нӕ абоны уазджытӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон хабар у ӕмӕ ахӕй дӕр мемӕ сразы уыдзыстут. Уазӕгуаты та нӕм сты хистӕрӕй райдайон Хъайтыхъты Серафима, фӕндзӕм профессионалон училищейы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, стӕй Газауты Наталья, училищейы куыстадон ахуырады мастер. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ иугӕр афтӕ рауад, ӕмӕ махмӕ рбафтыдыстут, иугӕр ис ахӕм хорз ӕхсызгон хабар, уӕд ма нын ӕй схъӕр кӕнут, уагӕры цӕмӕй афтӕ хуыздӕр разындыстут ӕмӕ Уӕрӕсейы фондз хуыздӕр номхыгъдмӕ бахаудыстут. Наталья. Афтӕ зӕгъӕм, Ды ногдзинӕдтӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр зоныс. Афтӕ зӕгъӕм, нӕ училище уымӕ цыдис рагӕй. Тынг рагӕй цыдыстӕм нӕ куыстмӕ гӕсгӕ, фӕндыдис нӕ нӕхи равдисын, уый тыххӕй мӕ ам Ирыстоны нӕ зонынц адӕм, цы куыст кӕнӕм, куыд кусӕм, цы професситӕ нӕм ис. Мӕнӕ фӕндыдис нӕхи дарддӕр дӕр равдисын. Южный федеральный округ дӕр нӕ зонынц, мӕнӕ нӕм ис МЧС-ы группӕтӕ, уымӕ гӕсгӕ-иу ацыдыстӕм ерыстӕм. Мӕнӕ уым дӕр зонынц, фӕлӕ Уӕрӕсе, цӕмӕй нӕ Уӕрӕсейы базоной, уыйбӕрц уый тыххӕй нӕ хъуыдис фылдӕр кусын. Мӕ куыстам. Куыстам мӕ нын рауадис ахӕм. Зын уыди? Зын уыди. Кусын кӕдфӕнды дӕр зын у, размӕ цӕуын кӕдфӕнды дӕр зын у. Нӕ ахуырады министрадмӕ ӕрцыдис фыстӕг Уӕрӕсейӕ, кӕм уыди загъд, цӕмӕй равдисой, ныффыссой фондз-ӕхсӕз хуыздӕр ахуырадты. Ӕмӕ уырдӕм бахаудыстӕм. Ӕмӕ уырдӕм куы бахаудыстӕм, уӕд уже нӕ, нӕ училищӕйы хицауад, кусджытӕ арвыстам заявкӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы номхыгъдмӕ бахауай, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнай. Цы ис сымахмӕ ног методикӕтӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ, ног техникӕ, цӕмӕй хуыздӕр стут иннӕтӕй, раздӕр цӕмӕй лӕуут? Архайӕм инновационный программӕтыл. Цы ис ногӕй, иуыл архайӕм. Нӕ бон цы у, иуыл архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр базоной сӕ кӕй равзӕрстой, уыцы професситӕ. Стӕй нырыккон домӕнтимӕ Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ рӕстӕг размӕ цӕуы. Афтӕ зӕгъӕм, бирӕ хатт йӕ фӕстӕ йеддӕр нӕ кӕнӕм, ӕййафгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг уӕ училищейы тыххӕй, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, стӕй мӕм уыдзӕн цалдӕр фарстайы. Бузныг. Ӕппӕтуӕрӕсеон национ преми Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуырадон уагдӕтты номхыгъдмӕ бахастой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училище. Ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ архайынц студентты ахуырадон программӕйы нырыккон методикӕтӕ сфидар кӕныныл, кусынц студентты патриотон рӕзтыл ӕмӕ сӕ хъомыладыл. Училищейы сӕргълӕууӕг Гаджиты Хъазыбег йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы коллектив кӕрӕдзиуыл ӕнгом баст куыд уа, фӕлтӕрты бастдзинад куыд нӕ сӕфа, фӕсивӕд та нӕ адӕмы хуыздӕр миниуджытыл хӕст куыд уой, уый. Уымӕй уӕлдай ма Хъазбег ахсджиаг хъуыддагыл нымайы, цӕмӕй училищейы рауагъдонтӕ иууылдӕр ӕнӕмӕнг уой аккаг фӕдонтӕ, сӕ хистӕрты кад дӕлӕмӕ куыд не руадзой ӕмӕ сӕ царды фӕндагыл сӕхи ӕнтыстджынӕй куыд ӕвдисой. Бузныг, Дзерассӕ. Йе рмӕджы куыд фӕбӕрӕг кодта ӕмӕ куыд зыны, афтӕмӕй уӕ училищейы баиу сты нырыккондзинад, ома технологитӕ, ахуырадон методикӕтӕ, фӕлӕ уӕ хицау дӕр архайы ууыл, цӕмӕй ирон адӕмы хуыздӕр ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ сӕфт ма уой. Ӕмӕ уӕм цы 505 студентӕй фылдӕр ахуыр кӕны, уыдонмӕ ис бӕлвырд домӕнтӕ. Ды куыд ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, ӕгъдӕутты ӕмӕ традицитӕ амонӕг, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зоныс, цавӕр миддунейы хъӕздыгдзинадыл хӕст сты уӕ студенттӕ? Ӕппӕты разӕй зӕгъдзынӕн, Жанна, уӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕн ӕм хӕрдӕм кӕй ӕрбахуыдтат, мӕнӕн саккаг кодтат. Мӕнӕ Ирыстоны райдыдта Ног аз, бӕрӕгбон у, абон доныскъӕфӕнтӕ у, ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинӕдтӕ, сыгъдӕгдзинад, кӕцы бӕрӕгбӕттӕй хайджын куыд уом не ппӕт дӕр. Нӕ училищейы тыххӕй мӕнӕн мӕ бон бирӕ дзурын у, ам ӕртӕккӕ рӕстӕг уыйбӕрц нӕ амоны. Фӕлӕ мах сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон, зӕгъын хъӕуы, уыимӕ ӕппӕты разӕй сты ӕрмӕстдӕр нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ нӕ сыхаг республикӕтӕй бирӕ нӕм ис ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ махӕн нӕ училищейы куыст чи уыны, нӕ хицауады руаджы, мӕ хицауады архайды руаджы мах сывӕллӕтты ӕрмӕстдӕр ахуыр нӕ кӕнӕм, мах сӕ кӕнӕм хъомыл. Бирӕ нӕм ис сидзӕртӕ, бирӕ нӕм ис рынчын сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ дзӕбӕх цӕстдард куы нӕ уаид, стӕй сывӕллонӕн мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ дыууӕ цӕстмӕ куы бакӕсай, уӕд ӕй бамбардзынӕ, йӕ миддуне куыд у, уый. Мӕ мах ууыл архайӕм, цӕмӕй ма цӕмӕй бахъыг кӕнӕм сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕхиуыл ӕууӕндой, сӕхиуыл ӕрвӕссой. Ӕмӕ сын архайӕм алыхуызон ӕнтыстдзинӕдтӕн раттын бар ӕмӕ сын саразын фадӕттӕ. Уыцы хъуыддаджы нын тынг ӕххуыс кӕны нӕ ахуырады министрад, йӕ сӕргъы Башарина Вячеславовна, йӕ номмӕ байрох вӕййы Людмила. Ӕмӕ махӕн нӕ министрад дӕр, стӕй нӕ хицауад дӕр, мах иумӕ куы нӕ кусиккам ӕмӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбариккам, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ нӕ тырниккой. Нӕ сывӕллӕттӕй бирӕ ис сыгъдӕг фондзтӕ ӕмӕ цыппартыл чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр уӕлдай цӕстӕнгас кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарӕм. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй хорз адӕймаг уӕвгӕйӕ ма уӕ фӕнды дӕсны специалист рауадзын. Ӕмӕ цӕмӕй дӕсны, зондджын ӕмӕ арӕхстджын специалист уа, уый тыххӕй сымахӕн цавӕр фадӕттӕ ис? Уый тыххӕй махӕн ис ахӕм фадӕттӕ. Иу нӕ къласты ис лабораторитӕ, кӕм ахуыр кӕнынц. Ис нӕм афтӕ сӕ схонӕм уырыссагау мастерскойтӕ, кӕм цӕуы сӕ ахуырдзинад. Уӕд практикӕ кӕм фӕкӕнынц? Практикӕ кӕм фӕкӕнынц, уый. Уый фӕстӕ фарон нӕ хицауад, нӕ разамонӕг Гӕджиты Казбек ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Дзӕгоев Алексей тынг бакуыстой, цӕмӕй предприятитимӕ нын йӕ цӕмӕй нӕ предприятитӕ исой практикӕмӕ. Ног ныхас у дуальное обучение. Ер нӕ сывӕллӕттӕ. Зын нын уыдис, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ искӕдӕм ацӕуой практикӕмӕ, мӕ сахуырдзинад фӕхуыздӕр уа, уый нын зын уыди. Ныр иу гыццыл фӕхуыздӕр и правительство дӕр нӕм, Ирыстоны правительство нӕм йе ргом хуыздӕр раздӕхта ӕмӕ уыцы дуальный обучениемӕ гӕсгӕ райдайдзыстӕм ахуыр кӕнын нӕ сывӕллӕттӕ, бакӕнӕм сӕ предприятитӕм, уым нӕм кӕсынц тынг хорз цӕстӕй, хорз сӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ нын фенцондӕр и уымӕй. Ӕмӕ мӕ цымыдисаг цы кӕсы, уӕддӕр сусӕг нӕу ӕмӕ астӕуккаг, нырма уал сымах кой кӕнӕм, нӕ астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты цы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, уыдонӕй бирӕты вӕййынц ӕмхуызӕттӕ. Йе зӕгъӕм, ӕрдӕбон ды дӕр схъӕр кодтай, ӕмӕ йӕ зонӕм, ис уӕм ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты специалистты чи цӕттӕ кӕны, ахӕмтӕ. Ахӕм дӕсныйӕдтӕ ма ис йе иннӕ ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй сымах уӕттӕ, сымах студенттӕ раздӕр уой, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр уой, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр уа, уымӕн сымахӕн ӕндӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ ис, ӕви иуылдӕр иухуызон уавӕрты сты ахуыргӕнӕндӕттӕ? Ахуыргӕнӕнтӕ иуылдӕр иу уавӕрты, ӕвӕццӕгӕн мӕ не сты. Кӕмӕн куыд ӕнтысы, афтӕ ахуыр кӕны. Разамонӕгӕй аразгӕ у? Разамонӕгӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, фӕлӕ РГМТ кӕй дзырдтой, уыдонӕн ис уыцы специальность, профессия. Махӕн та у специализаци. Ома уӕддӕр хицӕн кӕнынц. Махӕн хицӕн у, махӕн у нӕ профессимӕ специализаци. Ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр базоной, уый дӕр кӕй сӕ фӕфӕнды, кӕй сӕ фӕнды ацӕуын дарддӕр уыцы фӕндагыл, уыдон ацӕуынц дарддӕр ахуырмӕ, третий курсы, второй курсы ацӕуынц ахуырмӕ учебный центр МЧС. Уым сахуыр кӕнынц мӕймӕрдӕг. Уым алыхуызон ахуырад у. Медицинӕйӕ дӕр, психологийӕ дӕр, пожарной безопасностӕй дӕр. Ӕмӕ уӕд уже уӕдӕй сывӕллон равзары, дарддӕр ӕй уыцы фӕндагыл цӕуын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы. Уый фӕстӕ ерыстӕ дӕр вӕййы. Мын ер райдайдзӕн месячник военно-патриотической работы 23 январь 23 февралмӕ. Мӕ йом дӕр бирӕ ерыстӕ вӕййы, кӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг кӕй фӕфӕнды, фылдӕр уыдон сӕхи равдисынц. Мӕ сӕ уӕд мах дӕр уже мах дӕр сӕ уынӕм, чи дзы цӕмӕ арӕхсы, уый. Иу дӕсныйады кой скодтам ӕмӕ Серафима, цӕмӕй хуыздӕрты номхыгъдмӕ бахауай, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕсныйӕдты номхыгъдтӕ дӕр хъуамӕ хицӕн кӕной. Йе зӕгъӕм, сымахмӕ кӕуыл сахуыр кӕнӕн ис, ӕмӕ уый иннӕ ран нӕй. Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ махмӕ чи ахуыр кӕны, нӕ, йӕ сывӕллӕттӕ алы ран дӕр иухуызон сты, ӕрбацӕуынц алы техникумты ахуыр кӕнынц, училищеты ахуыр кӕнынц, фӕлӕ махмӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕн дӕр ахуыргӕнӕн доны не сты. Зӕгъӕм, сидзӕрдонӕй сидзӕр сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, рынчын сывӕллӕттӕ. Мӕ уыдонимӕ тынг зӕрдиаг куыст кӕнын хъӕуы. Уыдонимӕ гыццыл уӕлдай ныхас куы скӕнай мӕ гыццыл тызмӕг ныхас, уӕддӕр сӕ уый ӕлхъивгӕ кӕны, уый сӕ хъыгдаргӕ кӕны. Мӕ ууыл лыстӕг хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ махӕн нӕ кусджыты коллектив чи сты, нӕ иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ, мастертӕ, ӕппӕты разӕй нӕ хицауад, мах не ппӕт дӕр архайӕм ууыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕ мацӕмӕй стыхсой. Ӕмдзӕрӕн сын лӕвар, исынц стипенди, хӕринаг ӕртӕ хатты лӕвар, стӕй чи кӕй фӕнды, кӕдӕм фӕнды, уырдӕм бацӕуы ахуыр кӕнынмӕ. Махмӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд та дарддӕр сӕ бон у. Ер махмӕ сырх диплом ӕмӕ скъолайы сызгъӕрин майдан чи сты, уыдонӕн ис иу аргъ нӕ, ӕмӕ махмӕ цыппар, цыппары ӕмбӕлы сырх дипломмӕ, скъолайы сызгъӕрин майданы та иууылдӕр хъуамӕ фондзтӕ уой. Ома, Фӕлӕ сын ды фылдӕр миддунейы хъӕздыгдзинады кой кӕныс, нӕ? Мӕн та ма фӕндид базонын специализациты тыххӕй. Цавӕр дӕсныйӕдтыл уӕ сахуыр кӕнӕн ис? Ахӕм дӕсныйӕдтӕ бирӕ рӕтты нал сты. Сварщиктӕ ӕмӕ токартӕ. Ӕндазджытӕ дӕр ма уым ис, нӕ? Ӕндазджытӕ. Ӕндазджытӕ ӕмӕ токартӕ. Бирӕ рӕтты. Ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ сты? Тынг хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ сты, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ хатт нӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, нӕхӕдӕг сӕ сахуыр кӕндзыстӕм. Фылдӕр цы хъӕуы иуыл, ӕрмӕст нӕм сӕ практикӕйы рарвитут. Хуыздӕр дзы чи у, уыдон нӕм рарвитут. Уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ ас адӕм чи куыста уыцы дӕсниадтыл, уыдон пенсимӕ цӕуынц мӕ нал сты. Бамбӕрстон дӕ. Ныртӕккӕ гыццыл бӕлвырддӕр уыдоныл аныхас кӕндзыстӕм, уӕдмӕ та ма уал ӕртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Нӕ программӕйы дыккаг хайы ныхас кодтам фӕндзӕм профессионалон училище ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ хъуыдытӕ дарддӕр раргом кӕндзыстӕм. Базонын та нӕ цы фӕнды, иугӕр училище бахауди Уӕрӕсейы фондз хуыздӕр ахуыргӕнӕндоны номхыгъдмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны. Ӕмӕ дӕ, Серафима, уымӕй дӕр афӕрсон, Цы уӕм ис ахӕмӕй, ӕмӕ сымах фондз хуыздӕр номхыгъдмӕ бахаудыстут? Йе кусӕнгӕрзтӕ, йе ӕрмадзтӕ, йе кӕцӕйдӕр ӕрбакӕнут ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уӕ фӕлтӕрддзинад, зонындзинӕдтӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕнут. Кӕд, мыййаг, истӕмӕй уӕм фӕкастысты, Радзур-ма нын уӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Кӕйдӕр загъдау хицӕй ппӕлын дӕр хорз нӕу, фӕлӕ ӕз сӕрыстырӕй зӕгъынмӕ хъавын. Иунӕг мах училищейы ис ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ чи ахуыр кӕны министрадмӕ МЧС кӕй хонӕм, уыдонӕн мах йеддӕмӕ мӕнӕ къӕдзӕхтыл бырынӕн кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм бынат ӕндӕр никуы и ӕнӕхъӕн республикӕйы, уымӕн ӕмӕ уый сӕ практикӕйы ахуыртӕм хауы. Стӕй нӕм ис... Уый уӕхи училищейы Нӕхи училищейы, нӕхи спортивон залы фарсмӕ. Стӕй нӕм ис сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой ӕндадджытӕн, нӕ, сварщиктӕн. Мӕ уыдоны чи ахуыр кӕны, уыдон ахӕм кусджытӕ сты, махмӕ ӕндӕр рӕттӕй ничи никӕд ӕрбацыд. Иууылдӕр сты нӕхи рагӕй-рагӕй бирӕ азты чи кусы, ахӕм адӕм. Ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджытӕ дӕр, мастертӕ дӕр, стӕй нӕм техникон кусджытӕ бирӕ нӕм ис хӕдтулгӕтыл чи бады. Махмӕ ахуыр кӕнынц машинӕ скъӕрыныл нӕ, ӕмӕ уыдонӕн ис авд нӕм ис ахӕм машинӕтӕ, кӕцытыл ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты, цӕмӕй зоной ӕмӕ уый фӕстӕ райсынц шофыры бартӕ. Уӕ ӕрмадзтӕ та хорз ифтонг сты? Нӕрмадзтӕ хорз, уӕлдайдӕр мӕ бон раппӕлын у нӕ хуыйджыты ӕрмадзӕй, уымӕн ӕмӕ уым цы кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрдтой, нӕ, ахӕмтӕ бахатыр кӕнут, мӕ царды мидӕг уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Ӕмӕ сымах ӕрмӕстдӕр хуыйджыты цӕттӕ кӕнут ӕви ма ныртӕккӕ сӕ дизайнертӕ хонынц, дзаумӕттӕ аивгӕнӕн кӕрчытӕ? Чи сты именно хуыйджытӕ? Хуыйджытӕ дӕр сты, фӕлӕ афтӕ рауадимӕ сӕ фылдӕр чызджытӕ нӕ, ӕмӕ чызджыты фӕнды мӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадмӕ дӕр бар дарын. Мӕ кӕй сӕ фӕнды, уыдон цӕуынц сӕрмагонд формӕй. Ома дыууӕ дӕсныйадыл дӕр ахуыр Дыууӕ дӕсныйадыл дӕр ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ дӕм дӕумӕ та куыд кӕсы, цӕмӕн сцымыдис сты чызджытӕ уыцы дӕсныйадмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ничи йӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны йӕ зонынц, фӕлӕ телевиденийы никуы фехъуыстон. Махмӕ ахуыр кодта Алана Дойатына, джызӕйлаг чызг. Абон Алана у иунӕг чызг, сылгоймаг, кӕцы нӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ирвӕзынгӕнджыты къордмӕ чи хауы, иунӕг чызг. Ой, махмӕ ахуыр кодта цалдӕр азы размӕ. Кӕс-ма, ӕхсызгон у. Стӕй ма уӕ цы афӕрсон, Наталья, сымах стут фондз хуыздӕры номхыгъдмӕ, номхыгъды. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Уӕ куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, ӕви уын уый исты фӕпайда уыдзӕн фидӕны? Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ ме мкусджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм, фӕпайда нын уыдзӕн. Ӕртӕккӕ гӕнӕн ис мӕ фондз хуыздӕрмӕ кӕм бахаудыстӕм, уым нын исты ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ратдзысты ӕмӕ та ногӕй нӕ мастерскойтӕн исты базилдзыстут? Базилдзыстӕм хуыздӕр. Ныртӕккӕ рӕстӕгы домӕнтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цавӕр ӕрмадзтӕм уӕ фӕндид фылдӕр ӕргом аздахын? Цавӕр дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ? Хуыйджытӕ бамбӕрстон, уыдон иттӕг хорз сты, фӕлӕ иннӕтӕ та? Фӕндид нӕ аздахын нӕ авторемонтный мастерскойтӕм. Хорз нын сты, фӕлӕ ныртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ. Хуыздӕр хуыздӕр хъуаг сты. Гӕнӕн ис мӕ исты машинӕ дӕр аивиккам ног машинӕйӕ. Уый фӕстӕ нӕ фӕнды, кӕд уже кӕд Уӕрӕсемӕ рацыдыстӕм, уӕд Уӕрӕсемӕ дӕр исты училищӕтимӕ, цӕмӕй райдайӕм ерыс кӕнын. Ерыс кӕнын. Уӕ ныфс хӕссут? Цӕуылнӕ хӕссӕм нӕ ныфс? Мах кусӕм рагӕй, кусын зонӕм. Мӕнӕ фӕнды дарддӕр ахизын. Иугӕр ерысы кой скодтай, уӕд та афтӕ дӕр афӕрсон. Ӕнувыд стут уӕ ахуырдзаутыл ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныфс ис, уӕ ахуырдзаутӕ, уӕ студенттӕ Уӕрӕсейы регионты студенттӕй хуыздӕр кӕй уыдзысты? Ис нӕ уыцы ныфс, нӕ сывӕллӕттыл нӕ зӕрдӕ дарӕм, уый тыххӕй мӕ нын сты тынг хорз сывӕллӕттӕ. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, училищемӕ чи бацӕуы, уый фыдаг сывӕллон у. Нӕй дзы фыдаг сывӕллӕттӕ, ис дзы тӕлфаг сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ лӕппу тӕлфаг куы нӕ уа, уӕд цӕмӕй лӕппу у? Мӕн йӕ тӕлфындзинад ёсырдӕм сраст Раст фӕндагыл. Раст фӕндагыл. Мӕн йӕ тӕлфындзинад дӕр фӕпайда уыдзӕнис. Умар дӕ бон Серафин дӕр хуымӕтӕджы нӕ загъта хъомыладон куыст дӕр ӕмӕ ахуыр дӕр. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр цымыдисаг кӕсы, дӕхӕдӕг скодтай Уӕрӕсейы регионты кой. Ӕмӕ цы дӕсныйӕдтыл цӕттӕ кӕнут специалисттӕ, уыцы дӕсныйӕдтӕ Уӕрӕсейы регионты дӕр сты. Ӕмӕ уырыссагау конкуренци кӕй хонынц, ома цӕмӕй дӕ бон иннӕты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын дӕр нӕ, фӕлӕ уыдонӕй хуыздӕр уай. Ууыл та хъӕуы бирӕ фыдӕбон кӕнын. Ӕмӕ уӕ бон фидарӕй зӕгъын у, ӕмӕ сымах рауадзут ахӕм специалистты, ӕмӕ сӕ бон кусын уыдзӕн Уӕрӕсейы дӕр, Цӕгат Кавказы регионты дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр. Алыхуызон специалисттӕ вӕййынц. Ис дзы ахӕмтӕ ӕмӕ алы ран дӕр сӕ бон бакусын уыдзӕнис. Ис дзы ахӕмтӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн нӕ, нӕ дарддӕр ахуырмӕ чи ацӕуы, ахӕмтӕ. Ис ахӕмтӕ дӕр, кусын кӕй нӕ фӕфӕнды, ахӕмтӕ дӕр дзы ис, ууыл дӕр разы стӕм. Адӕм алыхуызон сты. Фӕлӕ сӕ фылдӕр чи рбацӕуы махмӕ, уый ӕмбары, дарддӕр ӕй кусын кӕй хъӕуы, йе дарддӕр ахуырадыл ӕй цӕуын кӕй хъӕуы, уый сӕ алчидӕр хорз ӕмбары. Ӕмӕ дӕ къухвӕллойы дӕ бон къӕбӕр кусын уыдзӕн, нӕ? Уӕ дыууӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ, уӕ дыууӕ дӕр бирӕ фӕкуыстат, алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ зонгӕ стут, ӕмӕ уӕ афӕрсон. Йе рзӕгъгӕ, ахӕм фадат ис, ӕмӕ уӕ училищейы байгом кӕнын ног дӕсныйад. Ды цавӕр дӕсныйад сфидар кӕнис программӕйы ӕмӕ ды дӕр, Серафин? Наталья. Кӕд йӕ райдайӕнӕй мах училище уыди строительный училище. Ӕмӕ фӕндид фӕстӕмӕ строительтӕ ног ис нӕм ног байгом кодтам мастер сухого строительства, ис нӕм мастер строительных отделочных работ. Фӕлӕ ма ахӕм професситӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг сӕхи къухӕй сӕ къӕбӕр кусын куыд уа, макӕмӕ ӕнхъӕлмӕ гӕсгӕйӕ. Ныртӕккӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ ахӕмтӕ. Стӕй Серафин дӕр дӕ бон нӕ загъта, сывӕллон йӕхӕдӕг къухӕй цы нӕ бафӕлвара куыст кӕнын, уый не нкъары. Ер дӕу та цавӕр дӕсныйад фӕндид, байгом кӕнын кӕнӕ сног кӕнын? Ер сног кӕныны фадат мӕн зӕгъын хъӕуы. Махмӕ училищейы мӕнӕ нӕм цалынмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ахуырдзаутӕ нӕ фӕзынди, уӕдмӕ нӕ училищейы бирӕ ӕндӕрхуызон дӕсныйӕдтӕ уыди нӕ. Мӕнӕм уыди автокрановщиктӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. О, ахӕм дӕр ма кӕддӕр уыди нӕм. Ӕмӕ йӕ уыдон фӕстӕмӕ куы сног кӕниккой. Арӕзтӕдтӕ бирӕ нал и, нӕ горӕты дӕр чи уыдон дӕр къухты сты. Уыдон дӕр кӕйдӕрты сты, мӕн афтӕ. Ома паддзахады не сты, фӕлӕ Паддзахады не сты, фӕлӕ иуӕй-иу адӕймӕгты. Иуӕй мӕ фӕндид, стӕй мӕ фӕндид, цӕмӕй мах сывӕллӕттӕ иу гыццыл, иу гыццыл, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ побочно уырыссагау, куы ахуыр кӕниккой ӕрдзы хабӕрттӕ. Экологийыл ома? О природе. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ чи сты, уыдон махмӕ никуы ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ мӕ ёй фӕндид, ӕз куыд фӕкуыстон турбазӕй, нӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ иууыл риссы. Ӕмӕ мӕнӕ доны хаб, акӕсут ма сывӕллӕттӕ, кӕм аныгъуылдысты. Экологон хъомылад ӕви ӕрдзхъахъхъӕнынады? Экологон ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынад баиу сӕ кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ закъонтӕ чи сты, уыдон адӕм нал ӕмбарынц. Нӕ зонынц, хи куыд дарын хъӕуы, кӕм, кӕм дон ивылд, кӕм цы. Ахӕм нӕм куы байгом уайт, ахӕм къордтӕй мӕ тынг фӕнды. Ӕмӕ дӕм хъусын, ӕмӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл. Ды дӕр культурӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ предмет амоныс. Уый, ӕвӕццӕгӕн, факультативы хуызы. На, ацы аз мын радтой сахӕттӕ. Сахӕттӕ. Ӕцӕг ставкӕйы рдӕг, фӕлӕ... Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, ома сымах, махӕн Сымахӕн, зӕгъгӕ, махӕн нӕхицӕй аразгӕ дӕр нӕу ӕмӕ, зӕгъӕм, къуыри иу сахат, къуыри дыууӕ сахаты, афтӕ фӕлтӕрдджындӕр ӕмӕ зондджындӕр, фендджындӕр чи у, уыцы ахуыргӕнӕг куыд амона ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ, ахуыргӕндтӕ куыд кӕнӕм? Дӕхи фӕнды мӕнмӕ гӕсгӕ? Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, мӕ сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн, зӕгъын. Мӕнӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы уроктӕ куы лӕвӕрдта, мӕм нал сахӕттӕ гыццыл йеддӕмӕ, уӕд ӕз мӕ мӕгуыр зӕрдӕйы кӕддӕр директормӕ бацыдтӕн ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Казбек Гаврилович, зӕгъын, бар мын ратт, мӕнӕ ма ирон урокӕй 10-15 минуты куы баззайа, уӕд сын зӕгъын ӕрдзы, хӕр кӕм фӕкуыстон, уымӕ гӕсгӕ, уӕд сын зӕгъын ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ дзурон, мӕ сыл калм ма фӕхӕца, мӕ сӕ бирӕгъ ма сура, ӕмӕ сыл уызын ма ныллӕууа. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ, мӕн афтӕ къух акодта мӕ уырыссагау афтӕ, а кто тебе мешает? Ӕмӕ ӕз уыцы хӕс банымадтон йӕ ныхас мӕнӕ бардзырдыл. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ кӕнын абоны онг дӕр, уымӕн ӕмӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕрдзы, кӕцыты ирон адӕм цӕмӕндӕр нӕ республикӕйы стырзӕрдӕ, стырзӕрдӕ систы нал дӕр тӕрсгӕ кӕнынц, нал дӕр ӕрдзӕн ӕххуыс кӕнынц, нал дӕр дзы сӕхи хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон тынг зӕрдиагӕй дзурын, кӕд сӕ нӕ фӕнды ӕмӕ кӕд нӕ уадзынц, уӕддӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Ӕрдӕбон цӕй кой скодтай, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн темӕйы аккаг у, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕзӕгъын, адӕм адард сты ӕрдзӕй. Ӕмӕ ӕрдзы закъӕттӕ, ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ уыйбӕрц нал ӕнкъарӕм, горӕтты цӕрын райдыдтам. Ӕмӕ йын йӕ ӕгомыг хъӕлӕс нӕ хъусӕм. Фӕлӕ, чи зоны, дӕ хуызӕн ахуыргӕнджыты руаджы уыцы зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр, фӕхуыздӕр уой, ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ зӕрдыл дардзынӕн. Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг уын, абон рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕн ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ ахуыргӕнӕндоны кой кӕй ракодтат. Чи зоны, абон чи касти программӕмӕ, уыцы кӕстӕртӕй исчи смондаг уа ӕмӕ зӕгъдзӕн, мӕн дӕр фӕнды сымахмӕ ацӕуын, мӕн дӕр фӕнды ахӕм ахуыргӕнджытӕм ахуыр кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм чи бахауд, уыцы, уыцы ахуыргӕнӕндоны студент суӕн. Бузныг сымахӕн дӕр. А-изӕр нӕ ныхас фестӕм, фӕлӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм ног къуыри. Стыр бузныг.